Hello, good morning. 13 February te Mao Busti te incident hoa laga opor te Mao Village Council Chairman pra joakali Saturday din te press statement issue kurishe. Chairman pra koishe ki issue laga opor te jati mamla nokuribo lage koishe. Tai koishe ki further escalation pra rukhibo karne social media khan ke negative narrative kuri thakia pra hoshiar kuribole janaishe aro mamla toh hoile administrative laga intervention pra he resolve hobo koishe. Tai koishe ki press statement issue kura toh hoile counter argument kuribo karne nohoi, hoile bi Naga manu khan ke etu laga din te ki hoishe etu janai dibo karne hi ase koishe. Chairman pra clarify kuri ase ki land dispute laga opor te Manipur logote eku connection nai koishe. Manipur laga hadsa aro yate hua la toh hoile eku lena dena bi nai koishe. Etu karne Naga manu khan ke janai di ase ki etu issue opor te jati mamla nabanabole aro Manipur laga issue logote mix nokuribole laga janaishe. Tai koishe ki etu laga mamla toh hoile Mao Busti majo te hi resolve kuri loile toh hoile sobse bhal hobo koishe. Etu laga incident te explosive nohoile ammunitions khan bi use kurishe neki koina allegation kura laga opor te deny kurishe aro tai koishe ki forensic team khan etu laga opor te investigation kuribole paribo koishe. Council chairman pra aro koishe ki illegal construction laga opor te hatai dibo karne CPO khan pra December 2 te ekta chiti dishe koi ase. Tai khan pra December 22 te council khan pra jawab bi dishe koi ase. Aro Deputy Commissioner logote bi copy ekta reply laga submit kurishe koi ase. Tai koishe ki Village Council khan Chakma Public Organization laga President ghor chumu te jaishe, hoile bi tai thakia nai koishe. Etu karne chiti toh hoile chowkidar caretaker ke hand over kurishe koi kena janaishe. Angami Public Organizations khan pra bi joakali press statement issue kurishe. Tai khan koishe ki Chakma Public Organization laga leaders aro president khan toh hoile duita community majo te peaceful coexistence thakia ke hamper kura karne certain issue karne leaders khan logote log kuribole ja samay te Mao Busti manu khan laga halkat sai kena asurit lagishe koi ase. Pre-plan organize kuri kena CPO laga president aro leaders ke hamla kura toh hoile physical confrontation karne direct challenge kura ase koishe. Organization aro koishe ki Angami territory te Kuki manu khan laga attitude change hua laga opor te bi tai khan pra bhal pra observe kuri ase koa la bi janaishe. Situations laga opor te Angami public organizations khan pra Kuki khan ke urge kuri ase ki tai khan laga forefathers bhal thakia karne Angami laga territory te buhibole laga permission grant kurishe koi ase. Etu khushi pabo lage koishe. Peaceful coexistence thakia toh hoile bia nokuribole laga janaishe. Aro duita party laga majo te situation toh hoile further escalation nokuri kena resolve kuribole laga janai dishe. Saturday laga phujor 3:30 AM te Third Mile Airport Junction Dimapur te passenger boga bus aro Maruti Baleno gari majo te laga lagi hoi kena Baleno laga gari driver toh hoile spot te hi mori jaishe koishe. Eyewitness laga report hisab te gari toh hoile wrong side pra ahi kena bus te lagishe koi ase. Chumukedima traffic police officer laga report hisab te bus te 24 passenger bukhi kena Tuensang pra aha laga thakishe koi ase. Bus bitor te thaka passengers khan ke ekjon ke bi jokhom hua nai koishe. Mori ja manu laga naam toh hoile Kyutu Uten, 35 sal. Tai toh hoile Manipur te thaka laga manu ase koishe. Mumbai te joakali Saturday laga afternoon te metro rail line banai thakia laga kunba hissa bhangi kena bridge laga niche te berai thaka duita gari opor te girishe koi ase. Etu laga hadsa te ekjon manu mori jaishe aro duijon manu jokhom paishe. Report laga hisab te Milang Road Buildtech laga contractor laga khilaf te BNS laga section 105 laga hisab te Mulund Police Station te FIR register kuri kena ase koishe. Hoile bi etia tak kun manu ke bi arrest kura nai koishe. Maharashtra laga Chief Minister pra mori ja laga families ke 5 lakhs financial assistance bi dishe aro etu laga hadsa opor te bhal pra chanbin kuribole laga bi janai dishe. Mori ja manu laga naam toh hoile Raham Yadav, tai toh hoile auto bitor te berai thakishe. Bihar te Shambhu Girls Hostel te thakia laga NEET aspirant maiki ekjon mori ja laga mamla toh hoile CBI khan ke hand over kurishe koi ase. Central Bureau of Investigation khan pra joakali Saturday din te Shambhu Girls Hostel te investigation kuribole jaishe koi ase. CBI khan pra photograph aro visual evidence khan collect kurishe koina janai dishe. Janai di ase ki January 6 te Sambu Girls Hostel te thakia laga NEET aspirant maiki ekjon tu hoile unconscious te paishe aro January 11 te tai chokamba pra muri jaishe. Bihar Police khan pra special investigation team banai kena etu laga opor te chanbin kurishe. Police khan pra koishe ki tai tu hoile suicide hoi kena muri jaishe koishe. Hoile bi families khan pra police laga investigation opor te bharosa thakia nai aro tai khan pra allege kuri ase ki tai khan laga chukri ke rape kuri kena murai dishe koina janaishe. Public laga pressure bishi hoa karne Nitish Kumar laga government khan pra etu laga mamla opor te CBI khan ke investigation kuribo karne hand over kurishe koi ase. Etia CBI khan pra special case register kuri kena etu laga opor te chanbin kuribo karne suru hoishe koishe. India Prime Minister Narendra Modi pra jua kali Saturday din te Dibrugarh District, Assam te National Highway te emergency landing facility tu hoile inaugurate kurishe. Landing facility tu hoile North Eastern State te first hobo koishe. Inauguration laga program te Indian Air Force khan pra air show kurishe. Rafale, Sukhoi aro MiG fighter aircraft khan bi use kurishe. Fighter aircraft tu hoile landing aro take off tu hoile successfully pra kuribole parishe. Emergency landing facility bana tu hoile emergency situation time te operation kuribo karne ase koishe. Bangladesh te election loa piche te Friday aro Saturday laga majot te bomb explosion aro laga lagi hua te tinjon manu laga life jaishe koi ase. Police officers khan pra koi ase ki Saturday laga morning around 5 AM te bomb explosion te duijon manu muri jaishe aro tinjon manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Etu he nohoi kena Thursday aro Friday laga rati te bi duita party laga majot te laga lagi hua ke manu ekjon ke morai dishe aro 36 jon manu ke jokhom kuri dishe koi kena janai dishe. Goalpara District, Assam te jua kali Saturday laga afternoon te tinjon bacha tu hoile pani jama kurina thaka bitor te khusi kena muri jaishe koishe. Local manu khan pra koi ase ki bacha khan tu hoile tai khan kheli thakishe koi ase. Tai khan laga theng slip hoi jai kena pani bitor te khusi jaishe koishe. Muri ja manu khan ke bachabole kosis kurishe hoile bi para nai koishe. Muri ja laga bacha khan la naam tu hoile Chandi Changma 5 years, Neha Changma 3 years aro Ayuk Barak 3 years thakishe. Duijon bacha tu hoile ekta family laga hi thakishe koishe. Jua kali Saturday laga sam te Dibrugarh pra Kolkata jai thaka Indigo flight bitor te bomb dhamki kura laga message paishe koi ase. Indigo flight 6E6894 laga toilet bitor te lipstick pra likhi kena ekta paper te bomb dhamki kura laga paishe koi ase. Hoile bi aircraft tu hoile 7:37 te Netaji Subhash Chandra Bose International Airport Kolkata te safely pra land kurishe koi ase. Etu he nohoi kena Kolkata pra Shillong jabole laga Indigo flight 6E7304 te bi enaka laga similar dhamki thakishe koi ase. Aji laga khobor tu eman te khatam kuri di ase. Jodi kunba manu notun thakile morom pra subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina janai di ase. Thank you.